tata ados masamba kunambaza mputu ekani bwe tata lele apo tubitemo jomeda bakulu bani bamala kwenda kambi ni ntangu ya matondwa jena kwamba vutula mampungu kuruntu tukubobane oba yenda yengwa lutomata tamala bemusambira mukedika rusa mabanga mu matumbe nukwikira bemutata rusa mabanga mu matumbe nukwikira bemutata mama mbuta kiseno amaro mavungu mama vani tata kimbangu yanjigo siya kongo sibazabakana tata kimbangu yanjigo siya kongo sibazabakana mbuta sabwa mama pastor Stevi shima kwaku mbuta nzonzi welcome bakana kubana kwa mesu bimangu babingi bya Monica munele sikazabakana bimangu babingi bya Monica munele sikazabakana nakutile kone mubangunza wabundila ndwanuswa kunalumba lembo kuna myungu wabundila ndoki nalumbile kwandilembo wabubasemelembo tata tumabati nsonde kunambanza mputu wabo watele tata mana kwenu musambila luzaba kata nsambi lusambila akaidu kunda atanga zozosono ijubulele mitima meno butsane mama mupeve fila mupeve nosi mupeve nuka mupeve salisile mupeve makaka zali bayenda TM Studio. Kabanungako, bala kabanungako, kabanungako, bale kabanungako, ya kabanungako, bala kabanungako, baba kondolo minu kabanungako, ya kabanungako, baba kondolo salu kabanungako, baba salila kindoki bau kabanungako, ngunza kabanungako, ayi kabanungako, tata kimbangu kabanungako, baba vila bukongwe kabanungako, butsana wabubi jimu beka balula mukajala sage bimkuchi kandi
bobe kesarelaga bachuwe luntele no gachina zabo ngunze ntamu yufweni ya sarasalo kashila nunga kwena mutseto ya Kongo tsana fisi mutu zodi saba kuyu walungu wina ye kubu machuwa walungu wina ye vita kanga walungu wina ye tuma buchumbu walungu wina ye tuma mafungu kita machuwa ni yula walungu wina ye tate walungu wina ye kubu machuwa walungu wina ye takimbangu mama kungani yula kwani meno walungu wina ye boba yenda walungu wina ye kipa vita bulukwe kutoni kwani mumyongo walungu wina ye tsala wabu bakaba malatira mlajimbo chani kabu tatangira bakuru bani kaba aho michima mawu jigina jigirwa kandi yambo wako nakani babere bakuru bani nzoje nakwani ubayogere yake babide bayogere yake babide bayogere yake babide bayogere yake babide mzono bego timule kwagu mama bayogere yake babide walowe bayogere yake babide bayogere yake babide walowe kambo umenuka kwanje bayogere yake babide bayogere yake babide walowe bayogere yake babide bayogere yake babide mukongo bakuchimuni kwaku mama bayogere kwaku mama walowe bayogere yake babide bayogere yake babide walowe bayogere yake babide bayogere yake babide mukongo yamabegele chinele bakuru bani mikuyo matundu makufume matundu makufume betotulomba matundu makufume matundu makufume betotulomba ngekundi tumayindula matundu makufume betotulomba ngekundi tumayindula matundu makwe betutila matundu makufume matundu makufume betotulomba tamachuwangini yula kwani meno matundu mako betotulomba bibadanye bakulu bali bamanalunga matundu meno ndinjilomba kametamu yifwanye tsala fisa begachila kwanje matundu makwe mwana basanza toma ekani bwe mbuta jidele mbuta mama jivali masengwe mama landa mbute bayi mama do chadi kambe takula ntusuka dimone kakampamba ko
talako na temboko mumunika ashiki mpya. Mpungo koroto Mtsala Kongo.